Presented by Vakil 20. Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan mad again o. If you dey search for the truth, Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth, talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Barara wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. Barara wan open mouth again. Barara tell them truth o. Yeah, officer is coming to inspect the parade. Turn to your right to give officer compliment as right made right turn. One, two, three, one, two, three, one, one, two. God, don't join me. God, I'm in the mood now because the way this Boko Haram fight and bandits no wan end, so me join army. I know say a lot of people go dey see say Barara wear the suit twice. My guy, if food sweet too much, you taste am twice. You understand the suit now for me, you see the way Shenkesi dey cut eye for me for my inbox. Hello, can I have your contact? I say, ah, so all these native wey I dey wear, una no dey like am. As I don wear this suit, everybody say, you fit borrow me, you fit borrow me. I'm not giving anybody. I go wear this suit complete 10 times for mock news. Make I hear one complaint from una. So my name is Rebe Pri Pa Pa Yankuta Yankuta Pokina Pokina Bubeke Parara one of Africa. Agbo hold the Maggi. You know the first person to buy Maggi to take cook. When you cook e no sweet, only you one will now go and buy the Maggi. You put it inside the soup. Now see finish. Now make good morning turn am far. An appointment God give God. I made the animal dey shit waka. You understand what I mean? You know say when you wear suit, you have to fine tune your voice. You understand it? Those girls wey dey run follow pastor up and down, oh, he's cute, and I like the way he preach. Oh, he's a God sent. One of una colleague don die now because of love wey get for pastor. Dem say the girl don dey date pastor, pastor who go date, those of una no know the pastor, na everything, na success. He don reach succeed now to kill people children. The way una take dey follow pastor for this country, if una use am take follow una life, even una life go don better. Some of una, una love pastor pass winch. Dem say the girl wey the guy dey date can even go watch Indian film o. Sometimes sef the two go dey sing all this Yemi my lover. Ọ̀nà Yemi ọkọ mi, mo tún fẹ́ lọ púpẹ̀ jù, ó púpẹ̀. Dey so boy, una kill love yo. Eje kai we very love o. So from there, 2020, they come say they wan marry. Preparation. He dey buy one of the wedding something. Oh yeah, na me load yo. Twa. Na only adult go fit understand. So get what they talk. He dey buy the veil. Umi load yo. Before they say make they buy wedding gown, he don load put. Kore load omo na phone, which is bush loading. When I'm loading in a. The girl say make they keep belle. Pastor say no. He say e go scatter he personality of human. One for door say e go scatter am. Say no. He no dey after. Say belle go dey before they go marry. Say no. Say people now go laugh am. The girl say no. He say no. He say nehi. Of which Chinese? What Indian? Say nehi. You when you yellow like although yellow pawpaw so or yellow go what that dinner. You don kill innocent people children. He come deceive the girl. Come in house. Put some concoctions, Maggi and one kateje, ti alomuteje, go you miss one mona. The girl come dey vomit blood. They rush am go hospital. They come start to want tolo the. You understand? You know say doctor go say wa venho, ka venho. Kana go not tolo mo na. If you say tolo mo na una go vomiting. Now the doctor go tell am say guy, take this girl to another place. He reach there, you will change name. Change name changer. Come call your family say your pikin dey one place o. They reach there now before they say kro kro kro. Omo na worry. Now this innocent girl now take die. Omo na the family say they cannot bury. I say bury. Banana okay je. But you just cool down and read this news. You banana, you dey hear so. The family say they no fit bury the girl like that without say no marry. The pastor must marry dead body. So the pastor na even marry ghost now. Can marry, can make you like kugbe kugogo. Those of them never wash am. Wey they talk to like Samoya Rigadilaba. If at all na wetin pastor don do girls, yes, some girls no fit born again. Dem dey watch me, dem know wetin I dey talk. Pastor mare vunraere, pastor don put belle, put belle, sotey pikin no come dey again. Dem come dey put their liver, dem come dey put their kidney. Now some girls never get intestine again sef. Ishakriteje nati boko boko and ekpare, una no get, una don pull am. But if you reach out, say we don't trust you people, we don't trust you people. Una wan trust una, they even worse pass us. We are, you understand? We are straightforward. All these people, they not straight. And una go dey altar, dey talk about God. You wan burn me mehu, wan hang me mehu. Hey, they say if you see cap, I don't know, tell me that word, but they just tell me say if you see cap, now you see, I say don't die. So I dey beg young girls, please voice out if your pastor dey, not because of love, go kill yourself. Okay, woman, when the person go live your life, they go. You don't understand now? So do yourself well. You get one case sef, that one na for Ghana. And so the pastor put the girl belle, put the girl belle. All the 12 children wey the girl carry come life, the pastor even put 15. He hire three join inside, put 15. Now the girl no fit born again now. That kind one now come meet us now. We come dey run round with them. The pastor kpa even wey she rere. Ekpable wey she orere inside your belle now. E be like, how they dey call am? Warehouse, nothing dey inside. Wey you already, oh, go there. Go straight to other news. May your soul rest in peace. Amen. Wetin dey happen for Nigeria movie wey somebody papa die, family go dey drag the property, they go come chase the children comot. The thing don dey happen for Nigeria now. One girl say papa die, e never even reach heaven, e never even, whether na heaven e go go or na hellfire e go go. The papa never even reach sef. E never even get transport to transport to the land of the dead. The family people don brush am, he and him mama brush them comot for the papa house. Papa brother don take over property. God, nothing wey we no go see for this country. All those things wey dey happen for Nigerian movie now, they don dey happen for real life. I no know whether na una teach them all this Nollywood. Una go dey act things now, now people don dey copy una now. Now this girl now, they dey outside and homeless now. Those of you who never watch am, oh yeah, Rigadilaba. Good morning, good morning, world. My name is Auna Victory. Since I lost my father on the 9th of September 2020, since then, my uncle has not allowed us to rest. He just brought all our goods out. This is all our belongings. He just chased us out of my father's compound. Please, I need you guys to help me. My mother is a widow. We are three, we are four. Three girls and one boy. Since then, my uncle has not allowed us to rest from this court case to the other. Now he just sent out of our father's property. Look at all our belongings outside. I'm calling for justice for my father. Camera! So please, if you know say you fit help them, I no even know how to help them. But make una just find, make they help this girl. And please, all these men them, before you die, if you never love your wife, your children, make sure say you will these things to them. Even if you don't love your children, will am to your wife. Because all these bad habit wey all this papa brother go come dey come drag us like say na una get this one, they say na blood, na our blood. You wey dey marry come for another place, and when the person dey suffer with the man, you pay for one place so una no wan work, una dey find one die leave property for una so una fuen. Like you now, wey you dey drag property of your brother, you fit die now, or your brother go dey drag your property, how you go feel? I dey see people like people, lazy people na dey do all these things. Una stop. And all these men and women, please, no go die leave your children. Say time never reach. As you just born, start to put their name for place. But no let them see am because some children sef fit even kill person. When you monkey na no sure, I'm go when you go out and if my next of kin, one day you dey sleep now. When you in your hurry, make it for sure you go get the something. So two things involved. You understand? Go straight to the other news, no time. Those of una wey dey nyaga people babe, what ba like wo? People wife now you call the dagger up and down. You say you dey use that thing dey catch cruise. They don kill one of your colleague. The man say if he comot, every time na people dey hear say, ah, Papa boy boy, we dey hear hmm, hmm, hmm for your house o. Wo ki ha je we yo. He say, "No, me we mi." Sir, wetin come dey happen? Abi your woman dey watch BF? You know say small children dey watch. So we need to use key. You understand? The man go dey say, "Who dey do this thing?" And the man come say, "No, I need to catch these people." The man come go buy knife. Oya, the knife in now. He look and say the knife is too short. And the guy go buy sword. Oya, the sword. That one wey they take Conan the Barbarian. You fit see sword, Oghene, on his sword of life. Now, oh, come tell your wife say, "I'm going out." As he comot, now he come see one small chicken. He dey come, sir. Who be this? One small boy. See am here, small boy of 19 to 18 years. Now the woman dey bala. Koya she now step down. Koya what dagger. The man say when the boy enter, e no reach 5 minutes. He come dey hear, "Oh meow, oh meow, oh meow." If he say yes, he reach there, na him wife, and him wife since wey dey dagger, and the wife never even do, he never even do am. But he dey hear wife dey do, "Oh meow, oh give it to me. I love you pass my papa. I love you pass my mama." As the woman just say, "I love you pass my husband," and then the husband draw sword come out say, "Meow." So I keep person here. Before the boy say he wan fly window, he do no yanga, they stabilize the boy. Now the man is on the run. Those of you never watch am. Oh yeah, regard the love. Form 4 student has died after being stabbed by his alleged lover's husband in Keringet, Nakuru County. Edmond Kipngetich succumbed to his injuries at the Nakuru Level 5 Hospital, with police in pursuit of the woman's husband, who is still at large. Bridget Ngana has that report. Neighbors stream into Sally Rotich's home after the news of her son's death this morning. Edmond Kipngetich was a Form 4 student at Kapsumbewa Secondary School in Keringet and was in the wee hours of this morning stabbed after he was found in his alleged lover's home by her spouse. For Sally, a single parent, her son's death is a huge blow. Hata school fees ndio nimemaliza kwa huko. Hakuna nini, hakuna deni kwa shule. Ilikuwa mimi napambana sana kulipia ye. Kwanza tumesikia huyo mama alikuwa na 35, hatujui hata kama ni 35 years, labda ni 40. Tafadhali tuwe ni sisi tunawahimiza hao watoto wadogo waendelee wasome kwanza. Edmond was the firstborn in his family and was his mother's ray of hope. Ameuawa kiunyama na tunaomba serikali tafadhali mtusaidie kumkamata huyo mtu. Na himizo langu kwa vijana na wenye bado wako kwa shule, mmalize shule kwanza. You still have another chance ahead of you. Police are in pursuit of the suspect. Bridget Ngana, NTV, Nakuru. Women, una no go leave people wife alone. And all these married women, you cannot play here and play here. You dey wan behave like man. And a man I put you inside your matrimonial home. Do you know the disgrace? You know the kind of disgrace wey you give this man? And now they don kill the innocent boy. You dey go dagger woman of 30 something years. What is inside there? What kind of dagger? Hey, God. I no understand. Men go come small one, small one go go men. Women go come small one. I no sure understand this life. You understand? If your relationship, you are not okay, discharge. Divorce. If anybody wan laugh, you make e laugh. No be, you understand? If you are not okay where you dey, come out. No go kill people. No go make person go dey commit sin. And all these women, una no carry una size. Some of una cheat with underage, and so the men too underage. Can't you just, you understand what I mean now? And those of una wey dey dagger people wife, you go hear say this one na person wife o, boma. This one sef, all to put the boma. Me, I no dey talk about Big Brother, but I wan just cross this one. What you are doing in Big Brother is called atrocity. It's called adultery. It's called wo dagger Jehovah, Jehovah, wo finger with Big Brother. Big Brother don finish o. And the woman husband, your own na to dey reply people online. You cannot keep quiet. First time wey you kiss, wey the first raise her, you say, "Oh, your husband, your wife na actress." Na a finger, right? Na see actress o. Do it, do it. You send your wife go there say because of fame. Since when you dey this world, I want even, this one na to everybody wey dey wan go Big Brother. Since when una don dey this world, which of the Big Brother person talent strong pass Wizkid, Davido, all those people wey make their own thing pass Mercy Johnson, Ini Edo, all those people wey never even dey act? Una no dey think what Only 1 year fame or 1 month fame. Make una dey do rubbish. Married woman, you go Big Brother. Think you know, even if you no love your husband, you no love your pikin. Think you will think when the tissue teje. You boma come outside. Make you can want to. No wonder you don run. You don do model give Nigeria. You no blow. Give West Africa. You no blow. You don play ball. You no blow. You don go like this. Yeah, who can do it? I cause am. You know see Anna. See how God dey punish person. I won't go straight on this. For the past how many years now, a lot of debate dey dey. People dey confuse. Some people say dem no wan be man. Say, but God just go create them to be man. He say dem be woman, which is like Bobrisky. Some people say dem no be woman. Say God suppose create them as man. So you understand? The thing called dey confuse people. Now, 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 the thing don cause big problem for US. If you wan be your gay, be your gay. If you wan transfer, if you wan even turn transformer, turn transformer. But one problem don dey now for the gay people and the lesbian people and the wanty wanty people. Now, now, as a man, dem born you as man, now you don transform to woman. Now, now you wan come run for woman sport to dey run. You want make dem call you. Now, now the thing don cause confusion because the real people wey be women, dem no agree because you go win them. You carry all your, when you dey transfer to be woman, you should say you all your energy say na see man o. Now, now you dey go dey do sport now for US. All the ones like Bobrisky wey change come woman, dem go dey run before dem say pure. Dem don reach that side. The women say dem don tire. Say dem no fit do this thing again. Dem don sue now. Dem don sue the president of US. Say dem no go gree again. Those of you never watch the news. Oh yeah. Biden administration sued by 20 states for letting biological males compete in girls' sports. 20 states have initiated a lawsuit against the Biden administration after the U.S. Department of Education ordered schools to let biological males compete in girls' sports teams. In the suit filed in the U.S. District Court in Knoxville on Monday, Tennessee Attorney General Herbert Slatery and his counterparts in 19 other states ask a judge to allow them to separate restrooms, showers and locker rooms according to biological sex, the Daily Mail reported. The suit also seeks for schools to be able to separate sports teams based on biological sex and enforce dress codes as such, and not have to use a transgender person's preferred pronouns. All of this, together with the threat of withholding educational funding in the midst of a pandemic, warrants this lawsuit, Slatery said in a statement. The Education Department under President Joe Biden in June announced that discriminating based on a student's sexual orientation or gender identity violated Title X, a federal law with safeguards around sex discrimination within education. Schools found to violate Title X faced losing or a delay in receiving federal funding. The 20 states claim that the Education Department and the Equal Employment Opportunity Commission, EEOC, which released a guidance on LGBTQ discrimination in the workplace, have no authority to resolve those sensitive questions, let alone to do so by executive fiat without providing any opportunity for public participation. This case is about two federal agencies changing law, which is Congress's exclusive prerogative, Slatery said in his statement. The agencies simply do not have that authority. But that has not stopped them from trying. The suit also states the Education Department and EEOC were flouting procedural requirements in their rush to overreach. For more stories like this, check our news page. Get in touch with us. Women, ah! So please stay on your lane. You understand? Because now when you just change to woman, you reason am now. You be, dem born you as real woman. Somebody now man come form say he na woman. Come dey come follow you dey do competition. You no go gree. Make dem comot. You understand? Problem go dey this thing. This one una dey transform transgender. And when transform, key transform now. Problem go dey because woman now wey change from woman to man, e no fit follow man run the same race. Man wey go change to women, e no fit go follow those women run the same race. Which race? Abi dem go still do una own Olympic for una now, or like, because una dey confuse the world. So now confusion don dey for US. Go straight to other news, no time. One Muslim man don provoke follow Buhari. He say enough is enough. He say God go punish our president if you no do this country well. Say because you dey a lot of bandit put am well. I dey talk, we work well. We go smile. We go to like you dey do your teeth like this. You don't even know where your country is in the stage of Heineken. Heineken na the one wey dem dey drink. Heineken. Una know wetin I wan talk, una know the English wey I wan speak. That one wey dem dey speak, wey country go yanka yanka, everybody dey do im own things. Wetin be that thing name? Write am for there. Your country don turn like that now. This one na your Muslim person, no be Christian. Make no come be like say I dey shit you. The guy say the thing don tire reach here. And he say, and they get your video wey take talk say you will make Nigeria great, you will stop Boko Haram. This one sef, no be only Boko Haram come dey. Boko Haram dey, bandit dey, terrorists dey, kidnappers dey, kpias dey. Even the time wey you never even enter this post, winch no dey press person like the way winch take dey press for our area now. They go even need to dey even, you go create another this thing wey go dey catch winch, because I press, you go like say dem wan kill person for night. You understand what I mean now? If you never watch am, oh yeah, Rigadi Baba. Especially His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, you have failed us. We have your video telling Nigerians that the military is capable. Our military is capable. It has all the requirements to tackle this insurgency. And if you are voted into power, you are going to make sure that happen in a short time. You have given 4 years and addition. Yet, people are dying like fowls. Killing is becoming norm in Nigeria under your watch, Mr. President. If there is no Nigerian to tell you, I will take the responsibility of telling you, and I will take the responsibility of the consequences, because the life and properties of Nigerians is above all. Let me tell you, Mr. President, under your watch, bandits are demanding, are taxing Nigerians. Is that the provision of the Constitution of Nigeria? Under the provision of Constitution of Nigeria, no one has the right to tax any Nigerian, except being authorized by the federal government or any other constituted authority. I'm not a learned person, but I'm not a layman. I'm telling you, Mr. President, you are to take responsibility. Because we have it in the Quran, we have it in Ahadith. من وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Who do you want us to give responsibility? Do you want us to give the president of America, the president of Ghana, the president of the Chad? No. We have the right, constitutional right to ask you, Mr. President. Country na gbonre is gone. Our leaders, una job na just to go there, start to dey loot. Nobody get plan for the country. Na to go there to become, make your party strong. Instead of for you to make the country first, your party strong, all of una dey do. Whether PDP or APC o, amakweji yoni. Go through the other news, no time omo, okay, ro. Dem say Oshekuro yo, dem about ewo kiyen do be for asafo. Say nobody know am, but now we don know am. One woman don burst come outside say enough is enough. He say him life now, he no know where he dey again. You know say a lot of women go dey vex say their husband dey cheat on them, their husband dey date another person, their husband dey do like this. This woman na different one. He say when he meet him husband for inside church o, na he take meet him man. I want to marry God-fearing man. I want to marry God-fearing man. Come close to this story na for you o. Waka can marry wetin you go fear for us, you go marry her to do. God-fearing man, no worry, you go see. He say they just dey 2 years. He come dey look him husband one kind. The way he dey follow man dey play. If you just dey follow man dey play, you go come knack, obuko, you go come knack unu so na kpai. You go dey, wetin he dey do, na the man come dey do you. The man come dey hang out like this. Ah, Ona ki tolotolo yo. Say one day na e catch the man, oh, bomb, oh, yare. Na e say, "So you be gay?" Na the man say, if you talk, e kill am. If you mention am give any other person. The woman say, "Don tire reach here now." Your husband na dey share am with another man. No be even woman. Because if na even woman for see good now, dey share your husband with man. It's like now you dey share your woman with girl. Your girl go dey follow you dey date your wife. I dey talk to una understand o. Una dey confuse us o, this gay and lesbian, because this news, I really come for una. No be say I dey say wetin una dey do bad o, but wetin I wan tell una, if you wan marry guy, just go straight to guy. If you wan marry girl, go straight to guy. You cannot pull leg here, pull leg here. You are cheating us. You understand what I mean? Now, those of you never watch what the woman dey talk am, but yeah. Sorry for calling today. I've tried calling you yesterday concerning the gay issue. I'm in the same situation. That's why I'm calling you today. I don't know how to reach you offline because I actually got married 2017. I met my husband in church. I never knew he was a gay. Can you hear me? Yes. Yeah, I met him in church. I never knew he was a gay. So, 3 years after our marriage, I find out he's a gay. And I confronted him at first. And he promised to change. I never knew he was just playing me around. So, after like 2 weeks, I asked him again. He said we're going to see a pastor or a counselor. And he said if I ever mention that thing in this house again, that he will deal with me. So that's how I've been battling with him over a year now. I've involved, I call so many counselors. They tell, well, the only thing they are telling me is I have to take my decision. And I already have two kids. Now, I have involved his family, my family. I left the house 2 weeks ago, my brother's place. So, as Murayo, I got there. They offered me to come back again. That to go and work on it. But I'm not being able to work it now. Honestly, our heart breaks, and I mean, I don't know what to say at this point, but I can't say I understand what you're feeling, but the truth is that we know that a lot of people are going through exactly what you're going through. And that's why we started the conversation yesterday, and we're going to continue it. So thank you for sharing your story with us. We appreciate you calling, and we'll definitely try to reach out to you when we do expatiate on this story. As I said, for those who didn't watch the story yesterday, we're talking about people who are finding out in marriage that their spouses are either homosexual. Umena, wo vo ke date Caro, wo vo date Johnny. Only you go date Jacinta, only you go date Joy. Who does that? How can you date two gender like that? Or conga? So please, if the government, if una wan just legalize gay, legalize and make dem no come dey dey like this, pull leg here, pull leg here, because na confuse people. You go marry woman now, your woman go dey shout with fellow girl, "Hey baby, love you." Do like this. You come ask, say na so we just dey talk. You come marry guy now, you come dey see your guy dey shout with fellow guy like babe. Babe, guy. Country na gbonrin. Akpon na gbonrin. So God, all the Africa people, everybody, if who wan be gay, just allow am go. So that everybody go just know each other. Make anybody no dey cross carpet. You understand? Because they dey cheat us. Look, you on the date like this, date like this. Eh? Go straight to other news, no time. When we dey tell some thief, make dem leave thief alone, make dem stop to dey thief. Some people say no, na there we die put. One thief don meet him meter. Okay, some thief get out o. Some three guys, they go meet native doctor for Ghana. They say make dem check their future for them. So the native doctor wan do something, wan even waka go. The juju come dey tell the native doctor say, "Never go, no send me any message." You say these three guys, I dey suspect them. Say these three guys, they dey look like Ojilo. The native doctor say, "No, no worry, we need to check. We'll check about their background." The juju say no wan go because the money wey dem wan thief so, na the juju money wey wan take go Dubai for holiday. You understand now? So the juju just dey. Before the juju say make go check the people family, make come back, they don thief 10,000 Ghana cedis. Chwa! The thing lost. Even the juju shout, "Jesus." Who thief money? The people say, "No be them o. No be them o." They say, "This money na juju money wey wan take go Dubai for holiday o." They say, "No be them." They say, "Okay." Na dem bring things come, bring things come, you understand? Na dem mysterize them. Na dem say, okay, whoever thief this thing, make him meet him meter. Na dem allow them go. They never even go reach 5 hours. Na dem come back with the money. They don even chop 300 Ghana cedis comot. Whether the 300 Ghana cedis na dem take transport go, 150 Ghana, 150 Ghana cedis take go. Use 150 Ghana cedis take return the money come. You no go, you no understand. You see as the thing quick. E get where I dey go, let me dey read this news o. Africa people, the only thing wey strong reach them na shrine. And this man wey dey for Ghana, if they fit put this man na for minister of anti-corruption, Africa go dey okay. Because all this one wey we go dey go, this, they say this person thief. The day of judgment, we also say go come dey use crutches take dey come, I have a mental issue. But if they never thief money for Africa, nobody dey sick. Nobody dey sick. In the moment Africa leader don thief money, dem wan carry am go court, and at that time dem dey sick, dem wan go medical care for UK, dem come go UK, take even do emeku. We need this native doctor to come help us. Even late Rawlings talk am, say Africa no believe in Bible, dem no believe in Quran. But when e reach shrine, no matter who your pastor be, they dey fear because they know say those people no dey play. Those people never watch wetin they talk am. Oh yeah, Rigadilaba. You're not going to swallow any poison, but they know that we don't fear that Bible, we don't fear that Quran, but when it comes to our shrine, that one we dare not joke with it. We'll go and tell the truth. The white man who brought the Bible into my country, your continent, the Muslim who brought whatever it is, he is the same person who has gone and invented the lie detector test, the chemical interrogation test. I would dare you to go and line up some of your finest policemen, some of your finest head of, some of your finest, what you call it, judges. Make any allegations against me, you included. Whatever questions you want to ask, take me through a chemical interrogation. I will be the one who will pass. I wonder how many of you will pass. You know something, Chief? If we can learn to be bold enough to restore the value of truth in our society, then we will have justice. Without truth, we cannot get justice. Well, Africa get medicine to take solve their problem, but we just dey there dey find, oh, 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 say we dey follow constitution, we dey follow law. You cannot bring native doctor to say all these our leaders no sworn them in with Bible. Those things no dey work, e no dey touch them. And una go see dey do am. Just carry Amadioha, mix am with Oduduwa and Shango, go add Ogun, Ogene, go add this one, this other juju, wetin be im name o, Okosisi, join, come court, give them better suit wear so that dem no know say make all these politicians thief. Na once they go load you, Shango, I thunder, Okawa paralyze you, but of Fortuna. Next time, when they don say two don die, three don die, the thing go stop. Our politicians, una be problem of Africa. And una know, una come dey pass only where go dey favour una. Then when una wan enter the position, una go pass back, come shrine, make dem come do some concoctions for una. But when e don reach time to swear, una come say na Bible una wan use. See head. This native doctor, we are coming to Ghana. We need you in Nigeria. Fast, fast. Go straight to other news, no time. Nigeria Super Eagles, which is Nigeria Football Association, abi na NFF, una dey go back. One video dey trend for the past how many days now, wey Joseph Yobo dey shout, "Kyogo, Kyogo no swallow Eko Hotel, Puyobo." You dey shout. Dem dey train for Eko Hotel like say dem don turn the Eko Hotel now to where Super Eagles go take dey train. You don hear am once wey somebody now, because say una lodge, una come carry una full team. Na so if we footballer or other people, everybody come lodge like that, come dey go, you go fit train. This is a disgrace. I watch this thing, eh. Nigeria, una dey go back o. There are something for government, there are something for private. Una lodge Eko Hotel, una come pass there, take am a gym for World Cup qualify, una wan go between Liberia abi which country. Inside Eko, dem even dey talk to una. Amavuku Kane, una see the video like say dem dey molest una. Those of una never watch am. Oh yeah, Rigadilaba. Put our brother Amaju, because na you be the president. You are welcome. Today no be fight. I no wan look you, because if I look you now, you go sham me. Wetin e go take you to do, to tell government to do better gym, better sport place for where Super Eagles, both the girls, everybody, both chicken, everybody go take dey train. Wetin e go take una? Na just to chop money, no, na no, make dem bring money, dem wan host. How can our Super Eagles now dey go train for inside Eko Hotel? Like me now, I see lodge for Eko Hotel, una wan come work me out. You understand? That place na business place. You understand now? So this one, una dey represent the country. If the country cannot give you gym, if the country cannot give una place wey una take train, wetin una dey do for inside the Super Eagles? I wan tweki. This is a disgrace to our personality of human confiance. Wetin? Everything for this country must be private. If na so, make the Super Eagles be private, make somebody just buy am, maybe like club. This is a disgrace. Una see dey shout, dey give them. How can you dey train anyhow, dey gym anyhow, dey shout anyhow, dey silent for inside person hotel? They tell una say that place na una own. Go straight to other news, no time. One woman don catch her husband wey wan go marry new onene. The woman don born five children give the man, two twins, twins one, twins one, plus another one pikin, which is five. He say one day night the man disappear, he willy willy kona go lawyer na. He go dey find the man, the na dey find. They say, "How far, you see my sweetheart?" They say, "No." "You see my kidney?" They say, "No." "You see my like this?" They say, "No." The man just discharge with two children. One day, the woman just dey bush, dey do some kind thing, and then they take call am say, "Hello, Onyore, you don hear?" Say, "Wetin dey happen?" "Your husband dey marry another sweet 16." Say, "What? For the where?" They say, "For one church." And then the woman no even bath, just wash her leg like Muslim. Oh yeah, carry three children. Kiti kiti wey dem reach there, if you see wedding gown, wedding gown even big pass the full Nigeria. And the wife dey suffer o. They two don just say, "If anyone here," the woman never wait for that one. You're bossing like Jackie Chan. Say, "What dey happen here? Nothing dey happen o. This man run leave me and my children o. Because I know they tell us me no marry o, but why no dey take care of his children?" Oh boy, even pastor say suspend wedding. Na na, everywhere don kasala don burst. Those of them never watch am. Oh yeah, Rigadi Baba. The world is a strange, surprising place. Sometimes we are shocked by what happens and wonder why. There are some things one could not think they can happen to them, especially on their big days. Nitwa Dukuzumuremyi Janviere. Janviere is the mother to five children. It was an early sunny day. We had gone to visit the woman as usual. We wanted to cover her life story where she was abandoned by the husband, but something else happened. This woman was called on phone that the husband who abandoned her a few years ago is about to get married to another wife. Ubukwe? Inde se? Hehe? The husband had left her with five children and went somewhere they never knew. After hearing such heartbreaking news, she hurried from the field where she was cultivating to getting her and her children ready to ruin the wedding. She could not understand how the wife would leave them struggling with life, then get married to another wife. So I dey use this one take dey beg the men and the women, please. There is something they call family planning. The family planning, if una know say your income no reach to feed your children, no born. The children no want come. Na you need children, na im make you dey born them. And if you be man, you no fit take care of your children, no use, you know, we record to her. And if marriage don tire you, kukuma go there, settle with the person. You go on your own. Dem no dey kill person put. No be you come run leave the something, run leave your responsibility. The children now, who you wan run leave am for? Na your brother or your sister? You understand now? So I dey beg all the men and women, if you don tire for relationship, dem no dey kill person put. Everybody settle. Then everybody find their way. But run, you go run, leave this one, come dey go marry another person for that side. That is a no-go area. You understand the so Africa people take note. Dem no dey force person because some of una marry because some people dey marry. If you never ready, tell yourself, "I'm not ready." Born one or born two. Everybody go away. You understand? They go straight to other news on no time. For the past how many years now, Nigerians dey complain police, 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 and dem no dey do one thing about this matter. The way Nigeria police go take beat you, I no know whether dem no dey pay dem well o. I no know whether na so dem take tell dem o. Nigeria police now even beat people now pass army. In those days, na army dey beat people. Army pan dey beat over when eje wa kuki kuki beku obona koka rise, obona koka rise. But now, the way police take dey beat person, one police tell stop keke man because of papers, papers correct like this. They say they must still toll am go. Gugu gugu gugu. They call exchange ways. Na there they take beat this man. They say one name na Felix, the other one name dey escape me. They say na B division for Warri here. Put the IGP. No be the old one, put the new one. That one wey be like girl, because I never know whether na girl you be or whether na woman you be o, because sometimes if I see your picture, oh, IG, you understand? Na this one you mumu, because that first, that time, na so you go put the old one. We don get new IGP. All these Togo people, you no dey understand us. Go dey always dey wan put the old one. You understand? Just that this one resemble woman. Na make you dey confuse. I know, Momo. See, abeg, we need your help for Warri. Forget say I dey say you be woman. Wait, but you really look like woman. But we see, we need your help for Warri. You understand? B division. Police don pan beat one man. Eh? I'm not sure say the man go fit talk again. He brain in his ear. Awere na brain don comot. They tie the man head like all those sakaba, the way they tie person. So if you never watch am, wey woman take dey need help, the man now, e no fit even dey, nothing dey rise. Even, you understand, the machine gun, e no fit dey rise. Now the man now just dey like that, and e dey balance for keke. Now e no know how to balance, and the keke na balance I take 1.3 million. Now e no fit balance. Only the woman now dey take care of am. And they don spend 15 million naira, no, 5 million naira for this man head. If you never watch am, oh yeah, Rigadilaba. My husband, Omesa Broderick. I'm the wife, Sandra Broderick. This is what police did to me, police brutality. People should come to my aid. They beat up my husband. The people, policemen for B division. One of them, Felix Esezobo, the other one Felix, and the other one name is Ndubisi. Three of them, and police, they are hiding them. The DPO told me that they are from B division, but now they are hiding them. We spent almost 5 million to take off my husband. We did a brain surgery, feeding, everything. The keke he has been riding, they took it from him. They went to park it at filling station instead of taking it to the police. And they were not even on duty that day this thing happened. They were not on duty. After, someone followed them. They are close to the police station at B Division Avenue. Close to B Division Avenue. They went to change their uniform, beat up my husband, left him from 7 till 9, when somebody rescued him and called me with his phone before we rushed him to Central Hospital, Warri. There he was vomiting blood. When I mean blood, raw blood was coming out from his mouth and his nose. From there, we transferred to Lily. Lily said the operation there was expensive. We had to go to another hospital, Bryant, where God helped us. And when we did the operation, this is him. His thing is affecting his brain. He's behaving somehow. And he's the breadwinner of this home. We just got married, not long. People should help us. People should help us. But the police, maybe because I don't have any backbone, I don't know anybody. They have been doing the matter here and there to Asaba till now. Nothing, not even a penny from the B division, not even a penny from the DPO, not even a penny from police, nothing. They left it all for us, saying they can't hide, they will bring them out, they will do this. They went there, they said they are not there. Whether they've released them, I don't know. I don't know what's going on. I don't really know. They left my husband like this. People can see him. People can see him. So who did you go and report to now? I went to DPO. Me and my mother-in-law, my father-in-law, we went there. He identified them as Ndubisi and Felix and Felix Esezobo. I don't know which of them they are hiding now. They are not bringing anybody out. The DPO said I can go to Buhari if I like. I'm asking them what's their surname of these people. They are hiding them. And they said I should go to. Did you report to human rights? I went to human rights. I came to human rights to report to them. That is a committee for defense of human rights. Yes, at Deco Road. They are the one that have been taking up the matter, looking for them and running helter-skelter with me. Omena, oni era we police we ru if we worry. I brutalize your hair na bad. They smash the hair like table tennis. You understand? Ovugi long tennis, I call here no, I'm your bolo. Ka service roy. Omena, I smash talize roy. So we dey beg you, come help this family. Make dem fit bring the matter, they dey hide the police. Just call B division. No worry, call, make call, make call. So I don pass the message. So those of you who want help the woman, na her number be this, and her account details be this. Una fit help. And you know, need, una fit still stand as human activist or anything. Sajina, no time. Go straight to other news. This news na for all Africa politician. If you know anyone, tag am now. Just dey tag, because this news na on our own. Since dem born me, come big reach like no get we get one vien teje get we be bien teje na. I never see this thing wey I see once. Say Africa minister or any of the politician dey suffer for obodo oyibo. I never see am. This Afghanistan man, he serve for how many years for Afghanistan as Minister of Communication. As he comot, he locate himself for Europe, Germany, go with delivery, with bicycle, not even okada, bicycle, go with delivery. And this man talk one word wey touch me, wey let me wan read am for now. Afghanistan, una no get money reach am o. Those people get oil like winch o. Their oil be like rain o. If rain dey fall, na oil o. This man say because say he no fit thief, he no fit do, he wan make him country dey okay. He do his something. He say he can come to that Europe, buy limousine, buy like this. Say, but he no do am. Una hear am, those of them watch how the man dey talk. Oh yeah, Rigadilaba. Saeed Saadat used to be a communications minister in the Afghan government before moving to Germany last September in the hope of a better future. Now he is a delivery man in the eastern city of Leipzig. It doesn't matter. I was in before minister, serving, still serving people, and now I'm a Lefrando career, driving Lefrando's services to people, still is a serving people. He said some at home criticized him for taking such a job after having served in the government for 2 years, leaving office in 2018. But for Saadat, a job is a job. Because everybody have to work. If you are having expenses, paying rent, need money for your food, accommodation, then you have to work. And it doesn't mean that once you are a minister, then you have to stay without a work and do nothing. So it's not like this. And also I encourage all other politicians, they should take step forward and should work after their retirement from job. They should start working in community as a normal people. But even with his background, Saadat struggled to find a job in Germany that matched his experience. With degrees in IT and telecoms, Sadat had hoped to find work in a related field. But with no German, his chances were slim. Every day he does 4 hours of German at a language school before starting a 6-hour evening shift delivering meals for Lieferando, where he started this summer. And I'm proud that I'm doing it. Otherwise, I could have been one of the corrupt minister, could have made millions of dollars and would have bought buildings here, hotels here, like, or in Dubai and other part, and I wouldn't even needed to work. But I'm proud that my soul is happy, and I have nothing to be feeling guilty. So, ordinary job I'm doing, and I hope other politicians also follow the same way, that to work with the public rather than just keeping hiding. Well, they never even put you for local government council. You don start to dey thief. From the day wey you even do your billboard, you don dey thief. Una, all of una don thief this country. The country na Benin, Ama the country na. They never put you for normal assembly, House of Assembly, no be the main one o, for your state o, no. Una don start to dey buy house for Canada, and all of una wey dey buy o. Una dey buy house for Canada, una dey buy house for Dubai, don dey do like, una don thief this country dry. And you dey say you dey find peace. You cannot get peace. Peace cannot dey. And now the bandits now don dey enter una. Peace cannot, una go rule us from Dubai. Una go rule, since una no wan stop to dey thief, so all this una put EFCC to guide una, una put DSS to guide una, una put SS to guide una, una still put HIV, you go still dey guide una. Una ye gama. Una no go fit just stop thief for once. Can, after politics, una no get work? Una no just get una own personal business like, Amakweke of visual, they just born una to become politics. From every time una go dey do indoor meeting, indoor meeting, one day that door go close, e no go open o. Indoor meeting, politician, indoor meeting, indoor meeting. Nobody wan dey one place. Una no fit just go look for work. Must you dey there? Must you chop this country money and you say you dey find peace? Peace cannot dey. Go and work like this man. Go work. Show good example. They never put you for local government chairman, police wey dey guide you reach 700. They never put you for this one, a minister, Eteje Nyagani, Umwe signing. You don dey buy things, buy property for everywhere, say because government work, na here they dey put am here. Rubbish, thief. African leaders, una ye jama, una too dey thief. It's not good. Every day must you, every time na we go dey borrow, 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 borrow. You no dey shame. Which day US go come borrow from us? Which day America go come? US and America na the same thing. Parent go down. Which day Germany go come borrow from us? Must we borrow with the resources we get? Diamond, we get oil, we get everything. We show, we get juju, we get okpomiliki, we get everything. We no still dey make money. Igama. But mo abeg mo go straight to another news. I no dey wan take this thing personal. If I fit catch one politician, I can't hear all. Nice one, my bro. You deliver pizza for me, eh? If I reach Frank, I don't know, Frank. You know where I dey talk, no time. Wetin coronavirus dey find for Africa, e don finally get am. Ogene. When we dey tell African leaders say, una no just get single mentality like brain to lead, una no get am at all. Coronavirus just come from uptown o. Una start to lock everywhere down. Una lock school down, lock business down, close every, una even lock winch, lock church, lock mosque. Na lock everywhere. Come bring all these people come house since last year. They say now wey they resume school for Ghana, over 687 students, small children o, they carry belle come school. They load them, they give them push loading, push loading. Ah, Ghana, una dey wire. They wire. When they reach, all of them dey sleep ground. Wetin dey happen? They check belle, belle don full. They don load them with corona pikin. Oh boy, Ghana, I watch this thing, I say, no. Good morning and welcome to the AM News here on the AM Show. Now, first story, a total of 687 girls in the Upper West region returned to school pregnant as of May 2021, when schools reopened after the government announced a shutdown in March 2020 due to the outbreak of COVID-19. Stakeholders have described the situation as worrying and have started campaigns to support those who wish to go back to school. Correspondent Rafiq Salam reports. Chilling account of a single night stand of 17-year-old junior high school one student that made her to drop out of school. He wasn't even my boyfriend. He forced me, and that was my first time too. So we tried our best, but she did not accept it. So by now, I'm staying in my father's house, and he's taking good care of me. Everything that I need, he will give it to me. So by now, God willing, next month, maybe either I can deliver or not, by the grace of God. Ever since she became pregnant 8 months ago, her father has been on the heels on the man to own up the pregnancy and take full responsibility, but he wouldn't budge. 4 months pregnant before I was in the school, but when I got 5 months pregnant, then I left the school. So I came back and I sit at home. Now it's 8 months now. I left school. So the boy that him gets pregnant, he told me that he's not the one. So finally, my father accepted, and he's helping me to buy everything that I will need for the hospital and the baby's things and anything, everything that we need for the pregnancy now. Another is this 17-year-old who dropped out of school at junior high school two. The first time I was in a form 2 and I got the pregnant. So my parents didn't have money to take care of me, and I got pregnant with 1 month. So I didn't go to school again. The duo is part of 100 girls from Issa, Fiang, Bure, and Wogu who dropped out of school. With support from Life Again, a non-governmental organization, they are ready to be back at school, though with more responsibilities. The Upper West Region's Directorate of the Ghana Education Service pegged the number of girls who returned to school pregnant at nearly 700. Juxtaposing figures from the Ghana Health Service, Chief Executive Officer of Life Again, Saudatu Mohammed, kept the numbers in the region higher than the one reported by the Ghana Education Service. Last year, COVID hit us, and we saw that a lot of girls became pregnant. According to statistics, we have about 110,000 girls between the ages of 10 to 19 years who became pregnant, and most of these girls dropped out of school. In the Upper West region here, we have close to 4,000 girls, and for me, I believe this is even a reduced figure, because these are figures, or these are girls who have visited the facilities, health facilities, and they got recorded by the Ghana Health Service. There are lots of girls in the rural areas who are pregnant or who have given birth within this period, but were not visiting the centers, so they were not recorded. Ghana, true, una dey lash o. Ha! And dem say rain no dey fall for that side well well. Now una dey lash like that. 600 and who, and this one dem say na only Upper West o. Then Greater Accra, that one go reach like 2,000. Small children, dem say primary school, 80 something, JSS, 200 and something. Now una wire underage dem. Even the girl dem wey dey say, no be even my girl, boyfriend, I wire am. No be even your brother, you only want to hold on the day to go coronavirus. You see African leaders now, una no go think well. If una just dey see wetin white dey do, una wan just do am. You cannot rule your country according to the way your people be, their mentality be. US can dey their lockdown, the children go dey well. But Africa cannot dey lockdown. If Ghana fit get 687 teenage wey get belle, then Nigeria now, how many? This country wey rain never fall, people don enter body. Dem dey, sit there. Sit there. So this okada go dey pass my area. Only caravan, which is container, go dey do. I go say, ah, juju park enter, you reach there, they hang people children for up. If Ghana can get this one, who know how many Nigeria get? Who know other country? So if you dey, all these African leaders, think before you just carry people go house. Now children don carry belle, unwanted pregnancy. Some now say no be they get belle, they no get the pikin. Now all these children wan born, many now go born bastard. You see wetin una don do now? Everything una go lock, una go see lock midnight. Midnight, like say na corona take dey waka. Mo go straight to other news, no time. Our president don cut chain, sack two minister. Minister of Agriculture and Minister of Power. See their two here. Ogene. Varawana gini mosho. See face. All this kind of minister, how the country wan put it dey well. Iru ki gallop una. And evil daddy. And the reason why they read this news na be this. They say they sack these two. And no be the president read the sack something. Send somebody. Those of you never watch am. Oh yeah. Regadilaba. As this administration approaches its critical phase in the second term, I have found it essential to reinvigorate this cabinet in a manner that will deepen its capacity to consolidate legacy achievements. Accordingly, a few changes marking the beginning of a continuous process have been approved. They are as follows. Ministers leaving the cabinet. 1, Mohammed Sabo Nanono, Minister of Agriculture and Rural Development. And 2, Engineer Saleh Mamman, Minister of Power. Redeployment. 1, Dr. Muhammad Mahmoud Abubakar, Minister of Environment, to assume office as the Minister of Agriculture and Rural Development. 2, Engineer Abubakar D. Aliyu, Minister of State Works and Housing, assumes office as the Minister of Power. In due course, substantive nominations will be made to fill the consequential vacancies in accordance with the requirements of the Constitution. Today effectively marks their last participation in the Federal Executive Council deliberations, and I wish them the best in all future endeavors. Finally, I wish to reiterate once more that this process shall be continuous. This country no fit move forward. Some of una no know why I dey talk like this, but I will let una know. Other countries, before you sack person, you must first tell the citizen why you sack them. Now, una keep the reason why una sack these people. Minister of Power, we don already know wetin make am even comot, but the agriculture, I no know. The power, no lights. It's wey even enter everywhere na darkness. You understand? Both for Kovun, for everywhere, darkness. But the agriculture, I no know. Una no tell us the reason why una sack. Now una say una go still sack more, more to come. This country na cruise. It's like now una dey tell us wetin una want the country to be. No be we dey turn am, because the citizen no know their right. And the president put am there. You no come outside, come even give the speech of people wey you sack. You send your boy boy come. Whether na Shino Peter, abi na Shino wetin, wetin, me go don hear na. Now you send come. But if na to receive PDP, APC candidate or PDP candidate wey come this side, you go come outside, hold there, they call hold flag. You guys are doing yourself. This country cannot move forward. And the citizen don't know how to ask question. All of una, our person dey there more quiet, our person dey there more, we go dey here, we go dey in the dark. I go say the country no kukuma get light before. So darkness don master una. Go straight to other news, no time. So my people, if you like wetin I wear, na Bosuko run am. I go see wear this suit again. Una never see anything. I go wear this thing again next week. Una, today, this week, I'm on fire. So na Bosuko na run am, na number be that. And so very soon now, I go dey snap picture because a lot of people dey complain say I no dey snap picture again. I also start to snap picture now because say we dey put things in order. We understand the so Momo, go straight to other news. No, I go rest. No time, no time. I rest. Parada wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parada wan open mouth again. talk bitter truth. Bitter truth, the pain about the people. Mock news, tell the people truth. Sponsored by Vakil 20.